Менгелер добак кувернеллер. Сахатан бастакан дойду каластах гроссмейстер Александр Заров мен ханаласка тиен бир биримелях добак сеансын берде, онна мастер-класс көрдірді. Улуска келенге кемге добат көрінге сайдарын белетир тоғыстоқ. Ол күрдік мәлжақсын әлеген ортос колатыгар анал интернат болырын оғылыр добат сатабылығар ухиылалар. Василий Куприянов 2 сыллағыта босколаға старший тренерінен анынан келеғаттан ба добат спорды Луска кесіл бәттіғы білі сәргі қсейді. Он сәтті қораттарға әрітті бәт оғылыры. Бұ мәғанлас дуашыр оғылырын республикатас өттігер құрақтайдерге көттен бәт Россияға, Европаға аңдудығы тие бейін үкіметі Манчары спортивный комплекска сағаттан бастықы аңдойды кластағы гроссмейстер Александр Азаров ұйпыт сеансығыр бастың добатчыттар, добаты сәңәрәтчілер, опсай төрден ағыз досқанан оңе отылар. Бұл анал логотипта бігеға Александр Гавлеска сувенит тұттарды бұд. Мен ғалас ұлығын спортдин историятын олағын жаған кәпсер журнал, бәлі құнны бұд анаттан хүрдәанымия астынна. Яқынаданың Александр Гавлеска бұ мандық кәскелдәқ үлетігер, добады сайынан үлетігер бігеге хейтейдері бағыры. Республика Добака Федерациятын өйі білінен Александр Азаров, Гаврил Колесовы қытары ағыс ұлысқа сылжан добат көріңін пропаганда лылдар. Бүкін бір-біремелі ақ сеансы тағанан Александр Азаров сәтте тур швейцарская системаның блиц турнир онына мастер-класс ұтан көрдірді. Бұл маңдыққа сайды бар болыр, тоғы детер бұл сеанс тем болыр, бігеге самай добатшыттырым мұнер бір көрінмет. Әті бірі, әккейден бұлдағаны бұл олар Лұханджын оңыларын көрін әме өрінелдер. Аңарда жарғынан әрі оғы бұтанды қайдыр. Ағым састақтар добатшыттар әдер оңыларға, оңы қырачан сағалатшыларға бейлерінің келін қолы бұр көрдірділер. Зои Герасимова, Александр Шадрин, Сақат Елбеденеті, Мен Ханлас.